Song throk hele ke-ot asong atum monsam alamdon chetokdet aphi Phre niphai sirkep arni Diphu Club along bang 110 abangphu atum BJP rat chari asong along chepa-okdun tanglo. Song throk hele ke-ot asong atum Karbi Anglong monsam donangji pu akemang pen kedamtang Chiti niphai phli arni Delhi arongsopi along Bharat Sorkar pen monsam alamdon chetokdamlo. Lamdon chetokdet pen aphi asongtin atum ta asong amen chepaprai repsi methang ahem chepangno rinti-lo. Alanglitum monsam alamdon chetokdet pen aphi rat chari asong alongsi kacherap cheto pidunpo pu kachingvai chingsai chedonsar pen kedamtang Phre niphai sirkep arni abangke song throk pen bang 111 klembangphu bangphi atum BJP asong alongsi chepa-okdun rinti-lo. Alanglitum aphan KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen EM, MAC anparta BJP asongjapo asongjapi atum pensi BJP asong along dengponlo. Mei along KAAC CEM Tuliram Ronghang lam kejaipon atengke sorkar kacharipon asong atumsi lamdon kachetok along ason kedo anta isi pen isi pachunponpo. Lapen voreng avarsai pen danglok prekjam kacharli avarsai setame longponpo pusi ningje. Mei along CEM Tuliram Ronghang lamthe kejai aphuthak arju-ik sinang. আৰু তেওঁলোকৰ চিন্তা চৰ্চা ঠিকেই কৰিছে যে যেতিয়া তেওঁলোকে স্বাক্ষৰ কৰিছে, চৰকাৰৰ লগত স্বাক্ষৰ কৰিছে। গতিকে চৰকাৰৰ লগত থাকিহে সেইবিলাকৰ উন্নয়নমূলকৰ বা তেওঁলোকৰ যিটো স্বাক্ষৰ, তেওঁলোকৰ যিটো দফা আছে, সেই দফাৰে আখৰে আখৰে তেওঁলোকে সেইবিলাক ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব পাৰিছে। যদি চৰকাৰৰ বাহিৰে যদি থাকে, তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছে, শান্তি চুক্তি কৰিছে, সেইটো তেওঁলোকৰ মানে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব নোৱাৰে। এইটো বিজেপিৰ কাৰণেও আজি ভাল দিন, তেওঁলোকৰ কাৰণেও ভাল দিন বুলি ক'ব। আমাৰ দিন ভাল দিন আহি ৰাইজৰ কাৰণে ভাল দিন। কাৰ্বি আংলং ভাল। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.